Kumpite in ah Zangkong panin ah Sittwe dong mawtaw lampi zik a sawm ciangin ah a kikal ah lei 10 om a, tu lei 10te zong a lam ding kiseh, a engineer ding kiseh in ah lampi a zik ding zong engineer ding mah kiseh hi. Tu sungah zong kei kihel kha in ah ka kihelna panin ah kei let pen 10 lakah ken li len in ah. Hi mah ei, tua bang dan a Zomi Celebrity a kei tungah dotna hun non piak pah pen ka lungdam mahmah in, a masa in kei le kei hong kigen leng, kei pen ka khua Saizang hi in ah, Saizang khua panin ah primary school maw, Saizang khua mah ong ing. Tute tan 7 pen Mandalay ah 59, 1959 kumin ong ing. Tute tan 9 high school final pen Tedim mah ah ong ing, Tedim Centre ah. Ute ko u on kumin ah tan 10 kihong thak ahih manin tan 10 pen Tedim gam ah om lo ahih manin ah Meichila ah tan 10 ong ing. Tu khitte university ka kah ciangin ah ka sanggampa in ah Zangkong nawi lo ahih manin ah Taunggyi Intermediate College ah kah ing in. Tulai panin ah Intermediate Part A, Part B ci in ah Science mah la in ah Intermediate Part B Science tawh ka on teh RIT ah zom to in ah RIT ah kum 1968 kumin ah BE ngah ing. In hih lai-ah kon gen nop khat ah Pasian thupha tawh RIT ah Zomi sungah a ong masa pen hi ing hi. Ahi zong hih pen i telkhelh loh dia RIT pan a ong masa pen hi ing in ah, ahi kei mai-ah pen ei Zomi sung, Zomi ka cih teh nidangin bel Tedim uk sung hi in, tun bel Tedim Tonzang Cikha uk sungah a masa pen hi ing, RIT ah ci nuam hi ing in ah, a kei mai-ah a ong pen a om lua hi, RIT lo ahi a, America ah Pu Mu Khup Cin Pau, BS Civil Engineering America mah ong, tute Doctor Zam Khen Thang zong America mah electrical tawh ong hi ngel in om ing in ah cian theih keng in, in ah bang, PhD zong electronic tawh France ah zo ci-in ken ciamteh ing. In tua hi in ah a lamdang mahmah a ka sangkahna sungah tan 10 ka kah lai-in Meichila ah pure science ci in ah physics, chemistry, math cih khawng a om hi napi in ah ken kihta mahmah ka hih manin ah arts mah tawh tan 10 Meichila ah ong hi ing in ah, a iang college ka tun takteh i Zogam ah BA tam lua mahmah ta ih teh ci in ah science lam lak din ngaihsun ka hih manin university college ka tun ciangin ah pure science la ing. In ah a tulai zong ah ka sanggampa in ah doctor lam zui in ci napi in ah kum 7 sawt mawk ahih teh ka sanggampa in lan thauh zo kei mawk in cin ci in ah kei tup taktak a bang hiam cih leh BSc ong ding in ah ka man takteh Tedim ah, Tedim sangpi ah SAT sem ding cih pen ka tuppih pen ahih manin pure science in BSc lam ka zuih leh Pasian thupha tawh RIT dong tung theih nadin qualify in tu panin ah BE a ngah kha ing cih tua teng hi inteh kei pilna lam tawh kisai a sang pen ka zawhna zong BE ciang bek mah hi. Lungdam. Hih thu tawh kisai in ah, hun khat lai in kei zong, Zomite in lambu ciang bek thei cih khawng khat in zong gelh ngei ing in ah, ka muh hi, ka muh ka gelhna pen, a Zomite, bangci dia a neu et a, a khialsak bel hi het keng in ah, ahi zong kei ka BE ka on khit teh Wandok za tawh direct a nasep ngah ka hih manin ah, kim le paam in ah lambu, lambu cih teh tawmkhat, zak nopsa pha lo ka hih man a ka gelh hi in ah, a dik ah pen, tuhun teh hi nawn kei in ma hun lai in pen GTI a ongsate pen a tamzaw a ma hun in ah lambu ci in ah, ei pau in ei tangpi tangpate theih ding in ah miau ukza ngah pah hi. In ah ko BE ongte pawl pen lambuan dok mah ci in ah lambuan dok hi in ah, ahi zong tua pen, ka cih teh lambu i cih ciang a pen a sau, a Zogam a pen lampi bek mah, inn zong a kilam mel zong tam lo in ah lampi bek mumu i ciang a lambuan dok lambu a kici hi in ah, mundang a pen a khangto gamte zong i Kawlgam, Zangkong nai Mandalay khawng a pen amah electric bu zong om ding in ah, tete semiang bu zong om ding in ah, tuamtuam om ding in ah, in ah hih a lambu tawh kisai pen tua hi in cin. Ei kiang a pen administration cin, thozite i ki-ukna lamsang, Wandok pa, Mangpi pa, Menzi pa cih bang a, a kisamna bek kithei in ah, a lampi khawng engineer lam takte kithei lo ahih man a, a lambu mah a kici lel hi in ah. A hihte khempeuh zong a Zomite bek hi kei in ah, a Kawlgam zong ah pen, i Kawlgam mipite in zong a lambu cih pen lanbu mah na ci a, tu pan a i ngah khak hi cih in ah, a beisa ka gelhna, mipite tungah hawmthawhna kammal dan khat a suah khak leh, mipite tungah zong thum kik nuam ing cih hih lai pan hong gen kik ni hi ning ei, hong pulak kik hi ning ei, lungdam ei. Lambu pen Wandok i nuai lian hi in ah, ki-ukna lam ah zong, ki-ukna zong ah zong township officer zong ci. Kote tu tung ah pen subdivisional officer ci in ah, SDO ci in ah, sau lo zi leuleu ciang a lambu a cih leh, township, ATO, Assistant Township Officer ci in ah, miau uk hi in ah, tute tawh za kikim in ah, nidang in bel ko scale pen 350 scale pawl hi in ah, basic maw, amau, lambute pen 220 scale pawl hi in ah, tu zak a, i tehkak dih pen, Ochozi lam bek om ahih ciang a tua miau uk tawh ka tehkak hi i tel theih dia maw. Tua teng hi in ci. Zakhai gam a Kalay lam tawh kisai pen kumpite in ah, Zangkong pan in ah Sittwe dong mawtaw lampi zi ka sawm ciangin ah, a kikal ah lei 10 om a, tu lei 10te zong a lam dih kiseh, a engineer dih kiseh in ah, lampi a zik dih zong engineer dih mah kiseh hi. Tu sungah zong kei kihel kha in ah, ka kihelna pan in ah, kei let pen 10 lakah ken li len in ah, a dang gukte pen engineer khat tek in ah khat ta bek mah len in ken li ta ka len kha hi. Tua ka letna sungah, Gispa na di a kici pen a lian pen zong hi in ah, tua lampi tungah zong a lian pen mah zong hi. Ute a dangte pen pi 400, pi 500 a val vive hi in, tute, thum tawh a kei let bekbek pen li pha hi. Hih tawh kisai pen psychology te i pai dan ah bangzah ta na pil na siam zongin ah, lei pen a design a dih a tuam, design a dih a tuam, tute in a hih khit dih dektak teh, ko sa engineer te in a drawing tawh kituak a, a phual a va pai a, a va lam hi ung in ah, ko bangzah ta ka thei uh zongin ah, ko tavuan a zah in ko hih huan ngah lo hi ung. In ah a pai dan pen Yungchoh pan a drawing in ah a kihih hi in, tua lo, bangci dia khelnopna ama work site panin ah a kisam ama le zong amau mah va ko kik a, a na hih kik hi ung cih. Tu khan gen ning in ah tua lo, hih Zangkong Sittwe lan kikal ah pen ko sep lai-in a lampite a vang nai hi lo, ko gunkuang tembaw vive tawh a pai kawikawi a hi in ah haksatna tampi tak bel thuak kha ung. Hih thu tawh kisai nang zang mah bangin kei zong a lei khawng ka lam ma pekin Sagai lei khawng a kilam lai-in, a bangci dia, a leite a ngak dia, a kho dia, ahi dih in ah ci in ah mi khawng tawh kikhai hi cih dan e. Tua dan khawng bel kei zong za ngei lua ing. In ah kei zong leipi taktak kei kulai a ka va lam takte pen Kawlte in la tu bangzah peuhmah hih ci dan in hih ni an ci zong lam kei, phungzite in la tu bangmah a genna lam kei zong mihing tawh khaina bel om mahmah kei in. Ahi zong Gispa na di ka lam lai uh in ah, a dawivai i ci diam, a mi khaitang i ci diam, a khanglui dan a i ci diam, mi thum mah in bel sih lawh veve hi cih. Tu khat nan gen nuam ing. Khat pen ka lei uh, a tanbawngte Sengam pana a kinawn, a kinawn hi na, Zangkong pan hong tunte Sittui, Sittui pan Ciauhlaw hi na, Ciauhlaw hong tun takte ka nawnna teng uh ah ka lei kiang uh a tun dong, trawlazi khawng tawh a vante a kihin, tu lai panin Ciauhlaw khua sungah naupang no kum 5 dih khat na kitaih kha in hong si mawk in ah, tu khat om in cin, tu zong ko mau mana amau lungkim theih nading ah, kaya kan siante tawh kikum in ah, lem theithei ding ah ahi ung in ah. Ute a nihna ah, electric tawh kisai tavuan neite, tua ka lei uh, a sik leite ka thuah khit uh ciangin ah, sik lei tung panin ah, electric tamate khat a tunga a kah laitakin ah hong kivat mawk in ah, a nuai-a gun tunga bus kici a te tunga direct in kisuk in ah, a tu lai-a mah a tuklim man si in ah, ko gun thante mah cih dih hin. Tu khat hin cin, tute, ka lei hon dektak kuan uh ciangin ah, Paletwa-te Zakhaite mah hi. Paletwa-te Zakhaite hi na, amah pen Paletwa pana sumbuk sai khat hi na, a sumbuk van dila hong pai, lei dia hong pai, Ciauhlaw a tunte phe khawng kinei in ah, a phe khawng sum gawp in ah, sumbuk van teng a lei dih pen lei zo nawn lo in ah, tute a lungkia in ah, ka lei bul uah kisih bawl in ah, a taktak tui sung a kia le pen, bangmah ci lo le pen, amah zong a si nuam ahih ciangin, a tui nawl lian a kia in tu khat si in ah, in thum in sih lawh in, a tawpna pen a mi zon taktak kul lo a, amah le amah a hong kipia luang thum bel om ei. Ina a khanglui vai a, a dawi vai a hi le zong thum tawh a khai bel suak veve ung ina, a hiang a taktakin tua bang dana um, amah lamah hong kihi bek ina, tua bang a vaihawmna cih bang a om hi kei cih, a kuamah peuh thei dih na lai pan tangko ing ei. Lungdam ei. Haksatna bel om lua kisa. A zakhai kam pen ci se leng, a Kawlte mahmah zong a pai nuam masa lo hi na. A ei khawng mah a makaih zang kiko hi na. Ka pai lai a Kawlte vuandok khat tawh, tuate Zakhaite SI khat tawh, tuate Kachinte SI khat mah tawh hi na, ko li hi na. A makai kei pen tu laitakin a Mangpiza hi na. A makai pen Zomi. Ute a zom ei pa pen Kawlte, a thumna pa pen Kachinte, a lina lambu pa pen Zakhaite hi na. Kei tavuan an piakna a unit ta kiphuai ina, tada thu phuai cin tu lai a. Kei unit lina a gawng sawng dia a founder dan kai ve a tavuan la di na. Tu hi na, ka unit number tu la li, a tavuan la masa diang kiseh la li hi na. Tua dan hi na, ka tununte bel a bangmah om kilkel lo. Seleng, a ciauhdaw pen ka base te hi na. A ciauhdaw a pen amau Zakhai la ci mai leng, dani vive tawh, gua vive tawh, a lam nang vive tawh, i la lam theite bek hi na. Ei bang ci dia, pinthawng eng cih khawng a kitam lam luai cianga bangmah peuhmah a sem thei lo. Ai cia bang ci dia zero ci mai ni. Ute tawh na kisem khawm hi na, ahi hangin ka lambute kiang panin, lettama phuai nih khawng khat ngah thei kai man tu pan tawh na kisem hi na. Haksatna pen ko pai tungin a lampi ten la a lam zik di cih thada a kipan nai lo vive. A sat zan dia cihte la a bai hi tuan lo ve, a tung zo nai lo vive hi na. Ko bel, bang lui tuamtuam ahi zong, Ispan a di, gun ahi zong, cih khawng, a lui teng mah kantana tua ko nasepna di teng a pai kawikawi ung ina, haksatna cih pen tam lua mahmah in. En tua pen ka tun tung ua ka haksatna ka genna hi na. Ka sep taktak uh zong teh, a sum le pai la haksa, a vante la a hun a la pang tung lo, a bilat mi a tan chawng cihte, en hite khempeuh pen a tunga pen, five star line te, buapite mah in a Zangkong pana ahi, a puak cianga ang tung ziahziah thei in ahi zong a tuamtuam, ei mahmah in a va kan kawikawi in a tawngkoh pana selhle tawh ahi zong, tembaw neute tawh ahi zong cih khawng ahi tak cianga tawmtawm khat van teng hong tung thei hi cih, hin cin, ka lungkiat mahmahna pen bang om a hiam cih leh, a van la hun la pang tung lo, sum le pai la kisam, te tungsiah ten la RTC na radio telephone koih pah lian ina, nasep zong kipan nai lo, bangzah man na hi bang cih khawng hi pah phot ina, ina man kei in pau lam leng la mau la zadah mahmah hi ina. Ka tu tawh kisai in pen khat veivei i lungkiat mahmah hun bel tam peuhmah cih khat, tua khat a masa in pulak masa ning ei. Dena ka cih, a nop lohna bel gen khin a, a nop, dena ka cih mah bangin a gitspana di pen, a min mahmah zong a taktak Kaladan Tada ci le zong ahi thei napi in ah, a Kala cih khat pen kideih khol lua i tam, Yispan a di kici in ah, Yispan a di Tada kici in ah. Tuate a lampa min pen ken ka min ka at ciang a Awn Za Paung khawng ci lo in ah, Awn Za Pa ci pian nong kai ve. Ka cih ciang a Yispan a di in ah a lampa Awn Za Pa a cih ciang a, radio khawng ang kha sim mah a, ulian teng pai sim mah a, hong suak den ahih ciang a, min a, a lei min le a lampa min khawng bang ci dia, lamdang khat Kayan ni de hong ci phial diam, zaknop sa bilbel tu teng tawh min ngah peuhmah bilbel in ka min ngahna pen tua Yispan a di pan hi in ah, a Yispan a leilei zong koi a hiam cih le Ciauhdaw tawng cin tu lai ah, Kawlte i tatung thum le li khawng om maw? Tuate a khat lamah, a Ciauhdaw khua om in ah, a surrounding ci mai ni, a pa un cin pen lah etlawm mahmah in ah, a lei lah, lei dangte pen tu lai ah, a laizang khuam, khuam le khuam kikal ah a tang zeza ah a kidawh phei, zawl banga a tang phei zeza a kidawh hi in ah, zawl tawh kinga dan hi in ah. Kei a leuleu te V shape tawh a zawl tung a tun ciang a V shape tawh kinga lian in ah etlawm mahmah in. Tu ziak in ah Yispan a di pan in ah, min ngah mahmah ing in ah. Tu pen Yispan a di, Zapkhai gam ah ka pai, ka haksatna khempeuh pen tua lephuan puai taktakte, ka ngahte zong, ka lungkim mahmah hi. Tu lai ah tu Yispan a di lei hangin zong, Y2K ci in ah 2000 kum in ah, min phatna a nihna class 1 pan thum a om in ah, ken a nihna ngah ing in ah, class 1 pen men ziza piante pawl le, thupi a sak phat diak teng a piak in, ken, class nga, class 2 nihna nih ing, ngah ing ci, tu zong pulak nuam ing in ah, Zakhai pan, tua teng ka man khit takte Irrawaddy tai tung leuleu in ah, Irrawaddy tai ah, a dang lei nenen, Pateng pan Tapawng cih khawng ah pen, Bailey Bridge kum 100, 200, pi 100, pi 50, pi 30 cih piante pawl tampi mah zong lam ing in ah, a hiang in ah, tuate pen cihtak kei in, siman keng vuan zong hi kei in ah, kei lam, ka hih pen Dakah Tada, Yangon Pateng lan kikal a om Dakah Tada zong lam ing. Tuate, Hendra ah, Khayai ah, Myuhkuan Tada zong lam ing in ah, tugel pen siman keng lianpi khat mah hi in ah, siman keng vuan lei khempeuh ka lam pen guk hi. In ah, Dakah Tada le Hendra, Myuhkuan Tada bel haksatna om nawn kei in, ko a lam dih ten zo mahmah ing a, hiang in ah sum le pai kisap man a, kumpi budget kisap man in ah le tuhun laitakin setzan dei a a kisamte pen kicing mahmah loin kumpite in a FE, bangci dia control lo mahmah ih cianga deih zahzah kilei thei lo in ah, ka leisung tawh nopnate a khempeuh a kisam equipment-te pen, khat a man khit teh khat cih banga a kituh ngeingai a, in tu teng ka ngakna uh leh sum le pai kicin lohna hangin ah, kum khat a man dih khawng kum thum thum a sawt hi cih. Hu teng zong pulak ni ngei, lungdam ei. Om lua kisa ka first posting pen, May kha ni 7 kum 1969 kum hi in ah Falam ah, Falam zong ka tun masak penna hi in ah, in Falam ah kum nih dektak om in ah, tua Mangpi zum ah, zum naset tawh kisai maw, a sin kawm suak ve ning. Ka zung thuate na, tulai a sem dia tavuan in pia. Falam pana kum nih kitakte Matupi a kawngsi ukkatha pana Chin usite kianga personal a an ngen in an nget cianga ka wunzipa uh, Bumu Cho Seng Win in a, Falam pana Matupi in puak. Matupi a kum khat khawng, kum khat lian khawng mah sem takte Mindat a kum li le a lang khawng om takte Hakha a kum 10 dektak om. Hakha pana Zangkong Pilan ah maw, Zangkong Pilan ah, Zangkong Pilan pana promotion ka ngah takte, Kali College ah tavuan la dia, ka tungsiahte in tavuan an pia leuleu in a, tulai pana zakhai a tung hi ing in a, in Zogam ah pen kum 20 dektak mah om ing in a, kum 20 ka om sungin Falam ah bel zum nasep bek hi in a, Matupi ka tunte bel bangci diam, ka tunin bel Matupi le Hakha pen pauh nai kilkel lo. Tengsi ci in a, tai 10 le tai 2 ciang khawng mawtaw pi pai thei in tua lote a pai thei nai lo hi in a. Kum khat ka om khitte kei Mindat tung leuleu, Mindat ka tunte, Mindat ka tunte zong mawtaw pi a pauh zo nai lo hi ven. A yang Mindat ka tun kum khat kum nih takte Mindat le Matupi pen mawtaw pauh zo ta maw, tua pen 73, 74 kum khawng inteh. En, kei pet khit takte Matupi a Cinduite U Ten Awng a cih tung in a, aman a Matupi le Hakha Lizua dong khawng Matupite let hi in a, tulai pana ahih cianga pen ama tun kum, kum nih khawng te 75 khawng inteh, tutakte Hakha Matupi lan pen mawtaw pi zong hi nai kei, jeep pauh zo ta maw, cih khawng hi in a, kei om sungin bel Khalkha, tete Mindat pan Khalkha ka tun kik takte, ken Khalkha pen Lizua dong khawng mah a va len leuleu in takte bel mawtaw pi khawng a pauh zo pan hi ei. Tua Khamtung ka om sung tua teng inteh. A taktak bel sum i neih loh man hi in a, en a Meitei gun khawng a khaulei bek mah kilam thei a kisa hi in a, khaulei cih pen a bangci dia, ko i zat dan a permanent bridge zong kici thei lo ei ve mah, khaulei cih zong muanhuai khol lo hi in a, a taktak pen a khaulei cih kam a kilamna pen mundang a pen a huam a sang mahmahte, a laizang a khuam phup ding khawng a piang thei lote pawl ah khaulei ahi hi in a. Ei kiang a pen ol pen neih te cia khaulei a kihi in a, a taktak pen khaulei sangin a, a laizang mah a khuam om leh, gun sung mah a khuam om leh a hoih hi in a. Ei Zogam bang bel a piahtana het lo khat bang mah hiam cih leh, ei Zogam ah sehnel cih khawng, clay cih in a, buan man vive cih khawng, gun nuai, gun bet, gun tawh ah, a tui tawh ah a om nuam ei leh tawmvei, tawmvei ci ni, saupi zong tawh kul lo a, a bang ci dia, a kho mahmah ding a om lua hi in a, tui a han mahmah ciang a, a khuam a puk zo lo ding dan ciangin ahih peuh leng pen a muanhuai lo mahmah hi in a, Meitei gun khawng ah leilam taktak ni ci leng, a laizang mah a khuam po in ahih leng, a muanhuai penpen hi, concrete tada mah ahih leng, a muanhuai pen hi, khaulei pen a baihsa le a tetta dan dia kihi in ah deihhuai mahmah lo hi cih khat. Ei thu hi in ah budget ei gelsa hi leh khau lei pen lam peuhmah kei ning cih khat maw. Tua hi.